Sangrongsal Horo TR061864 Marini Khungsa Malkhung tei Khungsa Scooty Malkhung Naharlalai Thutaimabai Sago Dukhumankha Khoroknwi Sikla Patimwng Teliamura Bilaiham Reang Chowdhurypara Amchaini Koktwma Patimwngni Koktwma Mankheno Fire Service ni Adongrok Patimwng Thaio Thangwi Sago Dukhu Rokno Teliamura Teliamura bukaste Sakhamnogo Asalnya Patimwngni Koktwma bisingti sai Mankha Sangrongsal Horo Teliamura Bilaiham Reang Chowdhurypara Amchaini simi chakmagat faising Thangwi tongmani jorabo TR061864 Marini Khungsa Malkhung tei Khungsa Scooty Malkhung bai Naharlalai Thutaimabai Koktwma Patimwng Sago Dukhumankha Scooty Malkhung tongnai Khoroknwi Sikla Patimwngni Koktwma Mankheno Fire Service ni Adongrok Patimwng Thaio Thangwi Sago Dukhumankha Rokno Teliamura bukaste Sakhamnogo Asalnya Patimwngni tebe Koktwma Saka Fire Service ni Khoroksa Adong yang tei khaksa phasing ke asani Patimwngni tebe Amchaini lukuroni bisingko nukjaka ofla kafla Bureau Report Chini Khorang